da. Bore da I bawb sy'n gwylio adre. Pawb yn dawel iawn o'r bore. Chwarae teg, ydych chi'n blant da, dyn ni'n gwybod bod ni'n mi fod i projectio gormod. So, beth ys ni'n neud, nath Rhys neud ydyn nhw'n ymlaen, beth ys ni jyst yn dweud bore da i'n gilydd trwy'n clapio. Bore da, bawb. Mae hwnna teimlo chydig bach yn weird, yn dydi. Ond o leia ydych chi adre yn gwybod bod yna rhywun yma, a mae yna rhywun yma, a hefyd mae yna waith plant yn mynd lawr lawr grisiau, so da iawn. Mae croeso i chi adre, croeso i bawb yma, yn neis cael cwmni pawb. Dwi wedi bod yn, rhai ohono ni yma wedi bod yn dilyn rhyw sesiynau ar-lein yn ystod y cyfnod yma. A oedd y sesiwn nos Iau dwytha, a fe ddarllenwyd yr adnodau ar ddiwedd Matthew 28. Nawr, ar ddiwedd Matthew 28, mae Iesu just cyn gadael yn rhoi y comisiwn i'w ddisgyblion. A dwi jyst am ddarllen y geiriau yma, a wedyn nos Iau oedden ni'n cael yn annog jyst i feddwl be oedd yn taro ni yn benodol allan ohonyn nhw. A na i jyst darllen y geiriau yna i ddechrau. Aeth yr un disgybl ar ddeg i Galilea i'r mynydd lle trefnodd Iesu iddynt fod. A dwi'n newis sylweddoli, dwi'n darllen fersiwn gwahanol, yn dydw, dim ots. I'r mynydd lle trefnodd Iesu iddynt fod. A phan welsant ef, a ddolasant ef, fod rhai yn amau. Daeth Iesu atynt a llefaru wrthynt. Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny a gnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan ei bedyddio hwy yn un o'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgu iddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi, ac yn awr yr wy fi gyda chwi yn wastad hyd ddiwedd amser. Nawr, maen nhw'n eiriau cyfarwydd iawn, iawn, iawn. Dyn ni'n deud nhw dro ar ôl tro. Ond un o'r pethau nath yn haro i nos Iau oedd mae'r peth cyntaf oedd yn digwydd oedd bod nhw'n addoli. Mae'r geiriau yna, a phan welsant ef, a ddolasant ef. A mae'n dechrau'n fanna, wrth i ni ddod i bresenoldeb Duw, wrth i ni sylweddoli at bwyd yn ni'n dod, bod yna groeso i ni, bod yna wahoddiad i ni, i fod e'n frenin mor arbennig, a mae'n dechrau gyda'r addoli yna. So, dyn ni am wneud addoli gyda'n gilydd y bore yma, a dod â rhywbeth i Dduw i ddiolch iddo fe am yr hyn wedi gwneud drosto ni a'r hyn mae'n parhau i wneud drosto ni. Ac wrth wneud hynny, dewch i ni ddefnyddio geiriau y caneuon yn amlwg bydd rhain, chi sy'n adre medru canu, fydd rhai sydd yn yr adeilad yn methu. Ond dewch i ni ddefnyddio'r geiriau a'i trysori nhw'n calon, achos maen nhw'n deud pethau wrtho ni amdano ni'n hunain, a maen nhw'n deud pethau wrtho ni yn bwysicach na dim byd arall am Dduw. A dyn ni am ddechrau bore yma trwy ganu am Dduw fel y brenin da a hael. Rwyt yn rhoid yn erth i mi.
So mae yna gymaint o eiriau yn honna. Mae ni'n dod efo dim byd i gynnig, dyn ni'n dod efo dwylo gwag. Ond dyn ni'n gwybod, dyn ni yn dod efo beichiau. A mae Duw yn un sydd yn croesawu ni ac am i ni ddod ato fe a'n beichiau i ni gael jyst bod yn dawel a gwybod bod ni'n ddiogel yn ei gwmnïau. So dyn ni'n mynd i ganu nesa, cuddia fi yn dy gôl, fe ddistewaf. O arglwydd dad, dyn ni dod ata ti heb ofni mwy. A dyn ni dod ata ti i sefyll yn dy ras di. Diolch i ti arglwydd dy fod ti'n yn gwachodd ni. Diolch i ti dy fod ti yn caru ni fwy na gymedrwn ni ddychmygu. Wyt ti'n yn caru ni gweitha pob dim. Pob rheswm i beidio. Mae'n gymaint ohonyn nhw. Ond mae dy gariad di'n gyflawn. Diolch i ti arglwydd am yr hyn yr wyt ti'n wedi'n gwachodd ni iddo. Y bywyd newydd. Y cyfle i fod yn blant i ti. Y cyfle i dy nabod di. A dy addoli di. A dy fwynhau di. A dy rannu di. Ywch i ni ganu nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, i ni diolch i Iesu am y cyfan mae'n gwneud drosto ni. Ti oedd y gair yn y dechreuad, un a Duw yn yw'r sydd fri.
does dim o'i debyg ef, o mor hyfryd yw'r enw hwn. Enw Iesu, o mor hyfryd yw'r enw hwn. Enw Iesu. Diolch i ti Arglwydd. Iawn, wel diolch fawr iawn i Arwel Lowri ar band am arwain rhan cyntaf gwasanaeth bore yma, hyfryd iawn, ac addas iawn hefyd. Was yn joio cael tora ar y ffidil hefyd, hyfryd iawn. Dwi wastad yn meddwl bod ffidil neu electric guitar, dau beth hollol wahanol byddwch chi'n meddwl, ond dau beth sydd jyst yn torri trwyddo ac yn ychwanegu rhywbeth arbennig iawn. Electric fiddle, hyd yn oed. Iawn, so mae'r casgliad heddiw yn mynd i cymorth Cristnogol, oherwydd bod hi yn ddiwedd wythnos cymorth Cristnogol. A da ni'n mynd i wylio ffilm nawr sydd yn sôn am ffocws a pêl cymorth Cristnogol eleni. Ac mae yna sawl ffordd o rhoi, allwch chi roi arian rhydd yn y casgliad o'r ffordd allan, neu mae modd rhoi drwy neges destun, a bydd y manylion sydd ti'n neud hwnna ar y sgrin yn ystod y ffilm, a mae ar y sgrin nawr. Mi fydd modd rhoi i'r casgliad yma tan diwedd y dydd fory. Felly newn ni wylio'r ffilm nawr, plis Rhan. Fy enw ydy Florence yn Bonne Mwthani.
Dwi'n byw yn hapus, ac wrth fy modd yn canu drwy'r adeg. Dwi'n gwneud yn siŵr fy mod i'n hapus, ac os oes unrhyw un yn fy siomi, dwi'n cerdded i ffwrdd ac yn dechrau canu. Mae'r argyfwng hinsawdd yn achosi glawogydd annibynadwy a sychder yn Kenya. Y cymunedau tlotaf a mwyaf bregus gaiff ei heffeithio weithaf. Arferai Florence gerdded 6 awr pob dydd i gasglu dŵr i'w theulu. Roedd y dŵr mor bell i ffwrdd, allan ni ond ei ddefnyddio i olchi a choginio. Fe roedd fy ngŵr a finna'n feichiog pan oeddwn ni dal yn yr ysgol, ac fe briodon ni. Cason ni'n bendithio efo 4 o blant. Pan fu farw'r gŵr, fe geisiais i aros yn gryf. Roedden ni'n teimlo fy mod i fy hun bach yn y byd. Ond helpodd Duw fi, a rwan mae gen i nerth. Gyda help cymorth Cristnogol, cododd Florence a'i chymuned argae pridd. Dwi ar flaenau'n rhaid, yn enwedig ers codi'r argae. Dwi wedi gweithio mewn gardd gymunedol. Dwi hefyd wedi llwyddo cadw ieir a da byw. Dwi'n gwerthu llysiau sbar a marian ychwanegol. Gyda'r dŵr o'r argae, sefydlodd y merched ardd gymunedol. Gyda'r argae, gallodd Florence gadw gwenyn, a nawr mae hi'n cynaeafu mêl. Mae'n gwerthu'r mêl gyda ffrindiau yn y farchnad i gefnogi ei theulu. Gyda'ch cefnogaeth chi, gallwn helpu mwy o bobl fel Florence i ffynnu. Dwi'n ddiolchgar i bobl Cymru. Bydde di Dduw eu cadw a'i bendithio. Dwi'n gweddio am heddwch i fy mhlant ac am law. Cyfrannwch i helpu mwy o bobl fel Florence. Gret, felly mae'r manylion ynglyn â sut mae rhoi dal ar y sgrin dwi'n meddwl. Hefyd pnawma am 4 o'r gloch, os oes diddordeb gyda chi, mae holl eglwysi Caernarfon yn dod at ei gilydd am 4 o'r gloch ar Zoom, lle fydd Llinos sy'n gweithio Cymru Cristnogol yn rhannu mwy am yr apel leni. So na i postio manylion hwnna ar Facebook cyn pnawma. Iawn, gawn ni blygu pen mewn gweddi cyn bod ni'n cario ymlaen. O Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y fraint o gael dod at yn gilydd heddiw. Da ni'n diolch yn bod ni wedi cael rhyddid i addoli bore yma. Da ni'n diolch yn bod ni wedi cael
y fendith o gael dŵr yn dod allan o'n tap just fel yna, a bod ni ddim yn gorfod cerdded am 6 awr. Ond o Dduw Dad, da ni'n gofyn i ti fod adelaw yng ngwaith cymwr Cristnogol a gwahanol elusennau ac eglwysi trwy y byd sy'n trio dangos dy gariad i mewn ffordd ymarferol i fyd sydd yn dolirio. O Dduw Dad, yn arbennig bore yma dwi eisiau dwy'n sylw sefyllfa Palestina ac Israel i ti. O Dduw Dad, da ni yn gweddio am heddwch. Yn arbennig, da ni yn gweddio am yr eglwysi a'r Cristnogion ar 2 ochr y mur yn llythrennol yn y wlad honno. O Dduw Dad, da ni'n gofyn i ti warchod y bregus, da ni'n gofyn i ti warchod plant y wlad honno, ac ni'n gofyn i ti weithio yng nghalonau yr arweinwyr, o Dduw Dad. O Dduw Dad, da ni'n gweddio dros heddwch y ddinas a'r wlad honna bore yma. Felly, o Dduw Dad, bydd efo ni hefyd am weddill yr amser bore yma. Amen. Iawn. Felly, yr rhan o'r gair da ni'n mynd i fod ynddo fe bore yma ydy Actau, pennod 6, adnodau 1 i 7, a hanes galw y Diaconiaid cyntaf. Felly, Actau 6, adnodau 1 i 7. Ond wrth i nifer y bobl oedd yn credu dyfu, cododd problemau. Roedd y rhai oedd o gefndir Groegaidd yn cwyno am y rhoi oedd yn dod o gefndir Hebreig. Roedden nhw'n teimlo fod eu gweddfon nhw yn cael eu hesgeuluso, gan y rhai oedd yn gyfrifol am ddosbarthu bwyd bob dydd. Felly dyma'r 12 yn galw'r credinwyr i gyd at ei gilydd. Cyhoeddi a dysgu pobl beth ydy neges Duw ydy'n gwaith ni, dim trefnu'r ffordd mae bwyd yn cael ei ddosbarthu, medden nhw. Felly frodyr a chwiorydd, dewiswch 7 dyn o'ch plith, dynion mae pawb yn ei parchu ac yn gwybod eu bod nhw'n llawn o'r ysbryd glân. Dynion sy'n gallu gwneud y gwaith. Dyn ni'n mynd i roi cyfrifoldeb yma iddyn nhw. Wedyn, byddwn ni sy'n gallu rhoi'n sylw i gyd i weddi a dysgu pobl beth ydy neges Duw. Roedd y syniad yma yn plesio pawb, a dyma nhw'n dewis y rhain. Steffan, dyn oedd yn credu'n gryf ac yn llawn o'r ysbryd glân. A Philip, Procorus, Nicanor, Timon, Parmenas a Nicolas o Antiochia. Oedd ddim yn Iddew, ond wedi troi at y grefydd Iddewig a bellach yn dilyn y Meseia. Dyma nhw'n eu cyflwyno i'r apostolion ac ar ôl gweddio, dyma'r apostolion yn eu comisiynu nhw ar gyfer y gwaith drwy roi ei dwylo arnyn nhw. Roedd neges Duw yn mynd ar led a nifer y disgyblion yn Jerusalem yn tyfu'n gyflym. Roedd nifer fawr o'r offeiriad Iddewig yn dilyn y Meseia hefyd. Bendydd Duw ar ei air i ni bore yma. Iawn. So, ni'n parhau bore yma i edrych trwy actau gyda'n gilydd. Ni'n cyfarfod rhai o gymeriadau ar y daith rhwng Jerusalem a Rhufain. Diolch i Robin a Ffi am rannu wythnos diwetha a hefyd i John chydig wythnosau cyn hynny. Nawr, cyn mynd ymlaen yn benodol i edrych ar y darn yma sydd gyda ni heddiw, dwi eisiau jyst siarad yn fwy cyffredinol ynglyn ag actau unwaith eto a mynd â ni nôl i rywbeth nes i rannu ar ddechrau y gyfres.
Nath Martin, fel mae'n digwydd, danfon link i podcast i fi wythnos yma. Pan mae Martin gyda rhywbeth, dwi'n Martin ddim yma, so dwi'n gallu deud hyn. Pan mae Martin gyda rhywbeth i ddweud wrtho fi, mae wastad yn meddwl am ffordd anuniongyrchol o ddweud e. Trwy fel danfon link i erthygl neu danfon rhywbeth i fi wrando arno. A oedd y link nath hala fi wythnos hyn oedd podcast gan Tom Wright, neu N.T. Wright, mae rhai o'ch chi'n gwybod pwy yw e, ysgolhaig Beiblaidd. Ac mae ganddo fe 2 bennod o'i podcast yn edrych ar sut i ddarllen llyfr yr Actau. A dwi'n falch o ddeud bod fi'n cytuno gyda Tom Wright. Mae fe wastad yn dda, dydy, pan ydych chi'n cael rhyw hunch, a wedyn, ydych chi'n ffeindio allan bod rhywun sy'n lot fwy galluog ac yn gwybod y Beibl yn well na chi yn cytuno gyda chi. Mae hwnna wastad yn gwneud fi deimlo well. A be oedd yr bennod yma o'r podcast gan Tom Wright yn dweud? Oedd yn rhybuddio ni i beidio darllen Actau yn rhy prescriptif, ond i ddarllen yn descriptif. So, be dwi'n golygu wrth hwnna? Nawr, prescriptif yw pan da chi'n darllen rhywbeth a meddwl, reit, dyna yn union sy'n rhaid i fi wneud, felly na i fynd off a wneud e, a na i ddisgwyl yr union rhan canlyniadau. Ac os dwi'n onest, yn hanesyddol dros y blynyddoedd diwethaf, dyna sut dwi wedi darllen Actau. Dwi bron wedi darllen Actau, bron fel fformiwla, tybod. Fi jyst yn edrych i weld be maen nhw'n wneud, a wedyn meddwl i fi, wel, os na i jyst trio copio hwnna, yn union fel oedd nhw'n wneud, yna na i wedyn weld yr un canlyniadau ag eithon nhw. Ac oedd Tom Wright yn rhybuddio ni i fod yn ofalus pan da ni'n gwneud hynny. Oherwydd, bod calon pobl rhywun peth, bod yr un Duw wrth y lliw, da ni'n byw mewn cyfnod gwahanol iawn i gyfnod llyfr yr Actau. Felly, beth oedd Tom Wright yn dweud, oedd bod e'n lot fwy helpful i ni edrych beth sy'n digwydd yn llyfr yr Actau, cymryd yr egwyddorion cyffredinol, ond actually gofyn i Dduw, wel, be mae hwn yn edrych fel nawr i ni yn ein cyd-destun a'n bywydau ni sydd yn reit wahanol i fywydau pobl yn amser y Beibl. Dwi wedi bod yn euog o beidio gwneud hynny. Dwi wedi bod yn euog yn y gorffennol pan dwi wedi siarad allan o llyfr yr Actau, jyst i ryw haipio'r peth lan, trio cael bach o positive thinking a credu bydd Duw yn gallu gwneud yr union rhywun peth a beth oedd e'n wneud i bobl yr Actau yn fy mywyd ac yn yn bywydau ni. Ond problem hynna yw bod yna gap wedyn rhwng yr hyn i ni'n gobeithio amdano a'r hyn sydd yn reality. Nawr, da ni wedi gweld Duw yn gweithio yn plithni yn y blynyddoedd diwethaf. Da ni wedi gweld pobl yn dod i gredu a da ni wedi gweld rhai pobl yn profi iachad ac yn y blaen. Ond dydyn ni heb weld cannoedd o bobl yn dod i gredu a dydy pawb da ni wedi gweddio amdano am iachad ddim wedi gweld iachad. Hynny yw, mae yna wahaniaeth yn does rhwng yr hyn i ni'n gobeithio amdano a'r hyn yw reality. A wedyn yr her ydy, be mae rhywun yn wneud pan mae yna gap rhwng be ydych chi'n gobeithio amdano a reality. Mae yna 2 lwybr posib. Mae'n bosib i ni golli ysbryd pan mae yna gap, yn dydy. Mae'n bwysig i ni flino, mae'n bosib i ni gael burnout, mae'n bosib hyd yn oed i ni golli ffydd, yn dydy. Pan mae yna wahaniaeth rhwng reality a'r hyn i ni wedi gobeithio amdano. A dwi'n meddwl bod hwnna yn digwydd pan da ni yn gobeithio ar oed yn ffydd yn y pethau anghywir. Os da ni yn gobeithio am yr un outcomes, achos bod ni'n trio dilyn yr un fformulas ag actau, yna mi fyddwn ni'n cael yn siomi, a mi fydd yn ffydd ni falle yn cael ei siglo. Ond os da ni'n rhoi yn gobaith yn new i hun, yna gachewn ni ddim yn siomi, a wneith yn ffydd ni ddim
cael ei siglo. Oherwydd bod ni'n rhoi ffydd yn new yn hytrach na'r arwyddion. Chi'n eich beth sydd gyda fi? Mae yna hen emyn gan William Williams Pantycelyn sy'n dweud bod yr Iesu yn fwy na'i roddion. Hynny yw, mae'r roddion yn werthfawr, wrth gwrs bod o'n hyfryd o beth pan mae yna rhywun yn dod i ffydd, pan mae yna rhywun yn profi a chad. Mae'r pethau yna i gyd yn werthfawr ac yn bwysig ac yn hyfryd. Ond pan da ni just yn rhoi yn ffydd yn yr arwyddion, beth sy'n digwydd pan da ni ddim yn profi arwyddion? Yna da ni'n siomi, da ni'n blino, mae'n ffydd ni'n cael ei siglo. Ond mae eisiau ni fod fel Pantycelyn a dweud mae'r Iesu yn fwy na'i roddion. Yn Iesu ei hun dylen ni fod yn edrych a dylen ni fod yn rhoi yn gobaith. Ac felly, dyna sut dwi'n meddwl y dylen ni ddarllen llyfr yr Actau. Ddim yn gymaint yn prescriptif, fel bod e jyst yn fformiwla da ni angen replicatio a dilyn yn union. Ond yn hytrach bod e'n hanes am sut mae Duw wedi wneud efo pobl arbennig mewn amser arbennig, a bod hwnna'n ysbrydoli ni wedyn i weld sut mae'r un Duw yn gallu wneud rhywbeth yn ymplith ni heddiw. A derbyn y bydd yn edrych yn wahanol. Pam bydd yn edrych yn wahanol? Wel, yn amser yr Actau, oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl, oedd e'n gymdeithas glasurol Rufeinig yn y dwyrain canol 2000 o flynyddoedd yn ôl. Heddiw, da ni yn byw mewn cymdeithas fodern, dechnegol, ôl-ddiwydiannol yng ngorllewin Ewrop 2000 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Bydde fe bach yn weird tase fe ddim yn edrych yn wahanol os chi'n meddwl amdano fe. Hynny yw, fel fi'n dweud, mae natur dynol yr un peth, mae Duw yr un peth, ond mae sefyllfa wedi newid. Yr un Duw sydd ar waith, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, yr un yw Crist doi heddiw ac yfori, a mae cymaint o angen gwaredwr ar bobl a dynoliaeth heddiw ac erioed. A dwi'n meddwl bod yr ysbryd glân yn gallu gwneud pethau rhyfeddol heddiw gymaint ag erioed. Ond mi fydd be mae Duw yn gwneud heddiw yn edrych yn wahanol. Oherwydd natur Duw. Mae Duw yn dduw contextual. Nawr, beth dwi'n golygu wrth hwnna? Wel, fel nath rhywun ddweud unwaith. Of course God believes in contextualization. He wrote the New Testament in Greek. Hynny yw, yr un Duw yw ond mi fydd y ffordd mae yn ymwneud â'i bobl ac ymdeithas yn addas. Hynny yw, nes I ddod i adnabod Duw trwy'r iaith Gymraeg. So, na chi jyst enghraifft amlwg o bod Duw yn gallu addasu gyrraedd pobl a cyrraedd cymdeithas. Na, ddefnyddio un enghraifft i chi, enghraifft ddoniol, o pam bod e'n bwysig yn bod ni yn gweld be mae Duw yn gwneud heddiw. Nawr, rhyw flwyddyn yn ôl, pan oedd pobl yn dechrau dod i arfer gyda eglwys ar-lein a cyfarfodydd gweddi Zoom ac yn y blaen. Oedd e'n rhyw steep learning curve i ni gyd yn doedd. A oedd rhai pobl wedi gweld yr addasu yn haws nag eraill. A dwi'n cofio gweld un ffrind oedd ddim yn addasu yn arbennig o dda, yn cael rhyw rant ar Facebook ynglyn â'r peth. Ac oedd e'n dweud fel hyn, I don't remember reading in the Bible about online church. Nawr, ac ystyried bod Actau'r Apostolion wedi sgwennu 2000 o flynyddoedd yn ôl a bod yr internet yn mynd i cael ei inventio tua diwedd yr 20th ganrif, bydde fe'n eitha prophetic tas y sôn am yr internet yn llyfr yr Actau. Hynny yw, dwi'n yn gwybod beth oedd y ffrind yma'n disgwyl. Oedd e'n disgwyl gweld adnodau fel blessed are those who are still using Windows XP, neu there is neither Mac nor PC, iPad nor Galaxy tablet, Gwana Hughes, camera on, no camera off, for you are only one in Christ Jesus. Hynny yw, dwi'n hiwmero chi nawr, ond chi'n deall y pwynt. Wrth gwrs bod dim sôn am online church yn y Beibl. Ond beth sydd yn y Beibl ydy Duw yn danfon i ysbryd
mwyn helpu bobl i ffeindio ffyrdd newydd a chreadigol i fod yn bobl Duw yn y fan lle oedden nhw ar y pryd, 2000 flynyddoedd yn ôl, a lle yda ni heddiw yn y flwyddyn 2021. Dyw llyfr yr Actau ddim yn dweithio ni'n union beth i wneud ym mhob un sefyllfa, ond beth sydd yma yw rhywbeth i'n ysbrydoli ni i weld sut mae'r un Duw yn gallu bod ar waith yn ein cyd-destun ni heddiw. Mae e'n dweithio ni ynglyn a sut mae plan ni hadau i deyrnas yn ein plith ni heddiw. So dyna rhyw gyflwyniad hir iawn ynglyn â sut dwi erbyn heddiw yn darllen Actau'r Apostolion. So at y darn sydd gyda ni heddiw, wel, hanes sydd gyda ni heddiw ynglyn â penodi y Diaconiaid cyntaf yn yr eglwys Gristnogol erioed. Oedd yr eglwys ar y pryd yn tyfu. Ac wrth bod yr eglwys yn tyfu, mi oedd yna fwy a fwy o bethau i wneud a mwy o bobl i ofalu amdanyn nhw. Ac oherwydd y twf aruthrol yma oedd yn yr eglwys Gristnogol ar y pryd, mi oedd yna rai pobl a rai pethau y mywyd yr eglwys yn cael ei esgeuluso. Ac yn benodol, mi oedd yna un grŵp o bobl yn teimlo bod nhw ddim yn cael chwarae teg, sef gweddwon y Groegiad oedd yn rhan o'r eglwys Gristnogol. Oedden nhw yn meddwl bod nhw'n cael ei esgeuluso. Mae'n ddigon posib i bod nhw. Mae'n ddigon posib bod y credinwyr oedd yn Iddewon yn edrych i lawr ar y credinwyr oedd yn Groegiad. Mae hwnna'n un esboniad. Mae'n bosib hefyd bod nhw ddim yn llythrennol yn cael ei esgeuluso, jyst bod arweinwyr yr eglwys jyst yn overwhelmed gyda'r gwahanol bethau a pobl oedd angen i wneud. A allai i ddweithio chi o brofiad bod yn anodd weithiau i weinidog gwybod be ddylai gael y flaenoriaeth o un wythnos i'r llall. Nawr, un opsiwn oedd yn wynebu yr eglwys oedd y byddai yr arweinwyr oedd wedi bod yng ngofal y dysgu, y pregethu, os hoffech chi, y cenhadu, oedd bod nhw'n gwneud llai o hynna mwyn rhoi mwy o sylw i bethau ymarferol. Ond mae'n cael ei adrodd bod nhw ddim yn meddwl bod hwnna'r peth iawn i wneud. Felly be maen nhw'n wneud ydy maen nhw'n penodi arweinwyr i gymryd gofal arbennig dros yr elfennau fwy ymarferol o'r gofal oedden nhw'n wneud dros ei gilydd. A bod hwnna'n rhyddhau yr arweinwyr eraill i ganolbwyntio ar y pethau oedden nhw yn barod yn wneud. A wedyn ni'n gweld bod nhw wedi penodi 7 person i wneud y job yma. Nawr mae'n ymddangos mai cyfrifoldebau ymarferol oedd gan rhain yn benodol dosbarthu bwyd ymhlith yr eglwys yn arbennig rhai oedd methu gofalu ar ôl ei hunain. Rhyw fath o, dwi'm yn gwybod os da ni yn y busnes o trio contextualisatio fe, rhyw fath o food bank mewn ffordd, ac oedd yr arweinwyr diaconiaid cyntaf yma wedi cael ei galw i redeg a gweinyddu y banc bwyd yma ymhlith yr eglwys a'r gymdeithas ar y pryd. Ond mai rôl ymarferol oedd i'r arweinwyr yma, dwi'n meddwl bod yn bwysig i ni weld yn glir iawn bod hwn ddim yn rôl israddol i'r cyfrifoldebau eraill oedd o fewn yr eglwys. Doedd yr arweinwyr yma oedd nawr yn cael y cyfrifoldeb dros bethau ymarferol, doedden nhw ddim yn gwneud gwaith llai pwysig na'r arweinwyr eraill. I ddweud y gwir, rhyw false division ydy dweud bod na waith ysbrydol a gwaith ymarferol i gael i'r Cristion ac i'r eglwys. Achos yn Iesu Grist ei hun, da ni'n gweld bod y ddau beth actually fod cydredeg gyda'i gilydd. Da ni'n gweld gofal ymarferol Crist ochr yn ochr a'i ofal ysbrydol dros bobl. A dyna sut y dylen ni wedyn fel eglwys
fod yn gwneud yn gweinidogaeth ni hefyd. Wedi dweud hynny, yn ymarferol, mae'n naturiol bod yna rai pobl yn yr eglwys a mwy o faich a mwy o ddoniau naturiol i helpu gyda gwahanol rannau o waith yr eglwys. Ond crucially, dyw e ddim yn golygu fod yna ddau ddosbarth o bobl o fewn yr eglwys. Neu bod y pobl sort of super spiritual sy'n neud pethau fel y pregethu a'r pobl llai ysbrydol a llai diwiol sy'n neud y pethau ymarferol. Ddim o gwbl. Da ni'n gweld yn yr hanes yma fod y gwaith a'r cyfrifoldeb ymarferol yn yr eglwys yr un mor bwysig, yn gofyn am yr un math o ymroddiad, yn gofyn am yr un lefel o ymrwymiad a ffydd a dywioldeb ag ydy unrhyw rôl arall yn yr eglwys. A da ni'n gweld fan hyn fod yr arweinwyr y Diaconiaid, fod nhw'n bobl oedd pawb yn ei parchu. Nawr, mae'r syniad o parch yn dydy, yn rhyw air yn y Gymraeg ac yn y diwylliad Cymraeg sydd wedi mynd i, parch, tyfod. Ond, rhywun sydd yn uchel i pawb. Oedd pobl yn ei parchu, tyfod. Pobl oedd ddim yn gwneud sôn amdanyn nhw. Nid parch yn yr ystyr, mae o'n berson parchus. Ond yn ydych, pobl jyst oedd yna respect iddyn nhw. Pobl iawn, tyfod. Dyna yw ei ystyr e. Ac yn ail, bod nhw'n bobl llawn o'r ysbryd glân. Mewn geir eraill, pobl oedd ddim yn sych ddiwiol, nid yn bobl berffaith, mae'n siŵr, ond pobl oedd yn credu a wedi profi cariad Duw. A mae hwn mor bwysig i ni gofio. Dyma yw'r alwad i ni fel Cristnogion. Mae'r alwad yma i bawb, ddim jyst pobl sydd falle'n cael ei arwain yn yr eglwys, mae'n alwad i bawb. Nawr, yn drist iawn, mae'r syniad o pwy ddyle arwain eglwysu yn y diwylliant Cymraeg. Mae e wedi mynd yn hanesyddol dros y degawdau diwethaf. Mae wedi mynd chydig bach yn bell o be da ni'n gweld yn y Beibl. Mae rhywun yn clywed storis weithiau am eglwys yn codi rhywun yn ddiacon, just achos bod e'n accountant wedi ymddeol a bod nhw angen rhywun i wneud y llyfrau. Mae rhywun yn clywed am rhywun yn cael ei godi yn flaenor, just achos bod e'n gyn-brifathro neu yn arfer gweithio fel cyfreithiwr ac felly bydde fe'n dod â bach o gravitas i'r capel. Mae rhywun yn clywed hyd yn oed am rhywun yn cael ei wahodd i bregethu piwli achos bod e'n siaradwr cyhoeddus da. Nawr, dwi ddim yn dweud bod accountants, prif athrawon a cyfreithwyr methu arwain yn yr eglwys, a dwi'n credu dyle pregethwyr fod yn siaradwyr cyhoeddus da. Ond y pwynt yw, mae arwain yn yr eglwys yn wahanol i arwain mewn cylchoedd eraill. Y peth pwysicaf yw bod y person yna a perthynas real gyda Duw. Bod y person yna yn agos at y Duw mae'r eglwys fod pwyntio pobl ato fe. Does dim angen i arweinwyr eglwys fod yn berffaith. Dwi'n sicr ddim yn berffaith. Ond mae angen iddyn nhw fod yn real. Does dim angen i arweinwyr yr eglwys wybod y cyfan, ond mae angen iddyn nhw adnabod yr Iesu. A dyna da ni'n gweld yn yr hanes yma. Arweinwyr oedd rhain oedd nid o rheidrwydd mynd i fod mewn sefyllfa le oedden nhw'n gorfod pregethu a dysgu ac yn y blaen. Oedden nhw'n gwneud gwaith just digon ymarferol. Ond oedd e'r un mor bwysig bod rhain ac unrhyw un arall yn adnabod a perthynas efo'r Duw oedd yr eglwys yn ei addoli. Nawr, jyst wrth basio, falle oeddech chi'n sylweddoli yn yr hanes, mae sôn mai dynion oedd y diaconiad cyntaf yma i gyd. Mi oedd hynna oherwydd cyd-destun penodol
yr hanes yma. Mae yna lefydd eraill yn yr Testament Newydd le mae yna sôn am ferched yn gweithredu fel diaconiaid. Felly, peidiwch â meddwl bod yna waharddiad ar ferched i arwain yn yr eglwys oherwydd yr hanes penodol yma. Mae lot ynglyn â'r Beibl yn batriarchraidd iawn, ond mae hwnna oherwydd y cyfnod le nath yr hanes yma gael i actio allan fel petai. Da ni fel eglwys yn credu fod Duw yn anrhydeddu ac yn galw merched llawn gymaint a dynion i arwain yn yr eglwys hefyd. So ni jyst eisiau nodi hynny wrth basio. So beth yw yr her a'r neges sy'n codi o'r hanes yma i ni heddiw? Nawr dwi am arall eirio fy nghwestiwn fy hun. Lle mae Duw ar waith yn yr hanes yma heddiw? Achos lle mae Duw ar waith yn yr hanes, fyna dyn ni wedyn yn gallu dechrau tiwnio mewn i weld, le dylen ni fod yn yr hanes yma. Nawr yn gyntaf, i ni'n sylweddoli fod yr eglwys yn tyfu, ond bod y ffaith bod yr eglwys yn tyfu yn codi problemau. I ni'n gweld felly fod Duw yn creu problemau. Hynny yw growing pains, os hoffech chi. Lle mae Duw ar waith, mi fydd pethau byth yn gyfforddus. Os da chi eisiau bywyd cyfforddus fel Cristnogion, yna peidiwch dilyn y Duw byw. Os da chi eisiau bywyd cyfforddus, yna nid dilyn Iesu Grist yw y bywyd i chi. Le bynnag mae Duw ar waith, mae'r cyfforddus yn cael ei upsetio. Le bynnag mae Duw yn symud, mae'r status quo yn teimlo dan fygythiad. Felly beth i ni'n gweld fan hyn yw bod y rymbles yn yr eglwys fan hyn, y broblem oedd yn yr eglwys fan hyn, yn codi allan o'r ffaith bod Duw ar waith. Ac felly, mewn ffordd, pan da ni fel eglwys yn wynebu problemau, weithiau, maen nhw'n problemau da. Maen nhw'n problemau sydd yn arwydd fod Duw yn procio ni yn y ffordd iawn. So dyna yw'r wers gyntaf. Yr ail le da ni'n gweld Duw ar waith fan hyn yw yn llef yng nghri y gwragedd oedd yn cael ei ysglyso a'i gadael allan. Yn yr un ffordd, yda ni heddiw yn gallu gweld calon Duw yn y lleisiau, tu mewn a tu allan i'r eglwys sy'n cael ei anghofio. Ac felly, fel eglwys, mi ddylen ni wastad fod yn bobl sydd ddim yn chwilio i fod yn boblogaidd ac ar yr ochr sy'n ennill, ond mi ddylen ni fod yn chwilio am y bobl ar yr ymylon a bod yn lais dros y lleisiau sydd ddim yn cael eu clywed. Y wers nesaf yw mae Duw yn y neges oedd yr apostolion yn ei bregethu a'i rannu. Mae nhw'n rhoi sylw fan hyn i'r gwaith ymarferol fel bod y gwaith fwy ysbrydol, os hoffech chi, ddim yn cael ei esgeuluso. Oherwydd fod pregethu, rhannu y newyddion da am Iesu yn bwysig. Mae pobl yn credu trwy glywed yn dydyn. Ac felly, i ni'n gweld grym Duw yn y neges oedd yn cael ei rannu. A'r neges, yn syml iawn, oedd fe Iesu Grist wedi marw dros yn pechodau a bod e wedi atgyfodi i roi bywyd newydd ac i adfer y greadigaeth gyfan. Dyna oedd y neges oedd nhw yn ei bregethu. Ond hefyd, yn ogystal â'r neges, mi oedd Duw yn y bwyd oedd yn cael ei rannu gyda'r gweddwon. A'r challenge mwyaf yn hyn, le chi'n meddwl oedd y gweddwon yma yn gweld cariad Crist yn fwyaf immediate?
ai yn y bwyd oedden nhw'n derbyn, neu'r neges oedd yn cael ei bregethu? Wel, yn fwyaf immediate, mae'n siŵr yn y bwyd oedden nhw'n derbyn yn dyfa. Ac oedd hwnna wedyn yn neud iddyn nhw wrando ar y neges. A mae hwnna yn her i ni. A dwi jyst am orffen efo'r stori yma. Y stori yma yn mynd â fi nôl 1 mlynedd ar 20. Mae hwnna'n neud fi deimlo'n rili hen nawr. I'r flwyddyn 2000. Oedd yr Eisteddfod y flwyddyn yna yn Llanelli. A nath yn ewythyru John Mark ennill tlws y cerddor. So mae'n steddfod sy'n aros yn y cof i'n teulu ni. Llion Jones, Eryr Wen, Gloria Tydadra Ffeim, nath ennill y gader y flwyddyn yna. Ond ta beth, y flwyddyn yna oedd ffrind i fi ath ei aros yn maes B am y tro cyntaf. Oedd mi o'n ni, siwr fod tua 10, beth oedran fi? So ges i'n enni'n 85, so be o'n i'n 2000? 15 o'n i, Neu o'n i wedi troi'n 16, dwi'n meddwl. So oedd yn ffrind i yn 19. O'ch bach hi na fi. Ac ath ei, anyway, da chi ddim angen y details. A nath o fynd i aros yn maes B am y tro cyntaf. Ac doedd e ddim yn credu. Oedd rhai ffrindiau iddo fe'n credu. Oedd e wedi clywed rhywfaint ynglyn â'r ffydd Gristnogol, ond doedd e ddim yn credu. Ac ath ei aros yn maes B, y maes ieuenctid. A'r flwyddyn yna, fel sy'n digwydd actually yn pob blwyddyn, erbyn diwedd yr wythnos, oedd yna storm fawr, glaw mawr a gwynt mawr wedi dod. A wedyn tua diwedd yr wythnos, yn oriau man y bore, dyma'u babell jyst yn rhwygo a cael ei trasio yn llwyr, a dyna le oedd a'r elfennau i gyd yn dod lawr ar ei bennau. Mi oedd e'n lib, mi oedd e ar goll, a mi oedd e'n oer. A dyma fe'n crwydro mewn i'r gorlan i chwilio am gysgod. Nawr, i chi sydd yn gwybod be ydy'r gorlan, y gorlan oedd, y gorlan dal yn bodoli, ond mae gwaith nhw wedi newid chydig bach nawr, ond pan o'n i'n tyfu lan, beth oedd y gorlan? Oedd pabell ar maes B oedd yn cael ei redeg gan Gristnogion, oedd yn cynnig help ymarferol, bwyd a gofal i bobl oedd, be allai ddweud, wedi cael un bach yn ormod a wedi mwynhau hunain i'r eithaf. Felly dyma'n ffrind i yn mynd i'r gorlan i chwilio am gysgod. A dyma yn amlwg un o'r bobl oedd yn gweithio yn y gorlan yn gweld bod yn ffrind i bach wys fy wir ac ar goll. A dyma fe'n mynd i ofyn, beth sy'n bod? A wedyn yn ffrind i'n rhannu, wel, mae mhabell i'n hollol trashed a mae'r glaw a'r gwynt i gyd o mewn, fi ddim yn gwybod le fi'n mynd i gysgu heno. Wedyn dyma'r boi yma, oedd yn gweithio yn y gorlan, yn diflannu. Wedyn dyma fe'n dod nôl chydig funudau wedyn, a dweud, dwi wedi ffeindio rhywle i ti roed dy ben i lawr heno. Ac yn y ffrind i'n meddwl, gret, brilliant, sounds good to me. A wedyn, dyma fe'n cael ei arwen, a dyma fe'n ffeindio'r babell, a dyma fe'n mynd i gysgu yn y babell tan y bore. Wedyn y bore wedyn, dyma'n ffrind i'n agor zip y babell, a ffeindio y boi o'r gorlan yn cysgu yn y porch, yn oer i gyd, yn lib i gyd, a dyma fe'n gwawrio ar yn ffrind i fod y boi yma o'r gorlan wedi rhoi fyny i babell mwyn i'n ffrind i gael lle i gysgu. Bod y boi yma o'r gorlan wedi rhoi fyny i gyfforddusrwydd wedi aberthu os hoffech chi i gyfforddusrwydd mwyn i'n ffrind i gael lle sych i gysgu y noson yna. Nawr, fast forward 21 o flynyddoedd, a mae'r ffrind yma, nid yn unig nawr yn Gristion, ond mae fe'n arwain un o eglwysi mwyaf Cymru, sef Christchurch Casnewydd. A enw'r ffrind yma yw Lewis Roderick, mae'r rhai o'na chi yn adnabod e. Ac yn y misoedd yn dilyn y digwyddiad yma, nath Lewis ddechrau edrych mewn i be nath wneud i'r boi yma roed fyny i le
cyfforddus mwyn i fi gael lle i gysgu. A'n amlwg dyma fe'n edrych mewn i ffaith, wel, mae'r boi yma'n Gristion. Beth am y ffydd Gristnogol sy'n neud i'r boi yma aberthu fy mwyn i? A dyma fe'n dechrau edrych mewn i'r Iesu yma. A wedyn, maes o law, dyma Lewis yn dod i gredu i hun. A nawr mae Lewis yn pregethu ac yn rhannu cariad Crist i gannoedd miloedd o bobl bob blwyddyn fel rhan o'i waith. Ond y pwynt dwi'n trio wneud i chi weld, yw mae gweithred ymarferol o gariad Gristnogol nath droi llygad Lewis yn gyntaf tuag at y neges Gristnogol. Chi'n deall y pwynt sydd gyda fi fan hyn? Felly yn y bennod yma sydd gyda ni'n ynglyn â'r Diaconiaid a'r gofal ymarferol Gristnogol, dyw e ddim yn rhyw optional extra i waith yr eglwys. Dyw e ddim yn rhyw rhan o waith yr eglwys sydd yn llai pwysig na pethau fel pregethu. Ond actually, mae e'n rhan o'r gyfanrwydd y newyddion da ar Efengil Gristnogol. Allwn ni ddim fod yn bobl sydd yn pregethu y newyddion da heb bod ni hefyd yn byw a dangos y newyddion da mewn ffordd ymarferol. So, da ni'n mynd i orffen bore yma drwy wylio ffilm, a wedyn mae'r band mynd i ddod i arwain emyn arall. Nawr, mae'r ffilm basically yn gerdd sydd wedi cael ei sgwennu gan Arwel, ac o'n i'n meddwl bod na rhyw fel... O'n i'n meddwl, this is a rap, o'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl, mae yna awdl fan hyn. So, mae'r gerdd yn dangos y tensiwn rhwng sut da ni weithiau'n teimlo, wel, be fedra i gynnig? Be di lle fi yn yr eglwys? Dwi'n anheilwng, dwi ddim digon parchus, dwi ddim digon diwiol. Ond wedyn, gair Duw yn siarad nôl mewn i fywyd y person yna, dweud, ma' na le, ma' na alwad i bob un ohono ni, yn yr eglwys ac yn ngwaith i deyrnas e. Felly, da ni'n mynd i wylio'r ffilm nawr. Fe ti troi'r volume lan gan bod hwn yn gofyn am hynny, Siôn. A wedyn, fydd y band yn dod fyny i arwain emyn mewn ymateb. Dwi'n gwybod bod rhai yn sôn am ddoniau a dwi'n clywed bod gweithwyr yn bryn. Ges synnau ddim doniau i'w wneud y byd mawr a gwaith rhywun arall yw hyn. Does gen i ddim llawer o awydd, sdim gwerth i fy nghyfraniad i. Mae'n well gen i wylio a derbyn a cael na gildio i dywyllus di. Does gen i ddim doniau sy'n amlwg. Does gen i ddim amser yn rhydd. Mae gen i hyn ddigon o bethau i wneud yr wyf yn bryn iawn o ffydd. Mae yn sôn y gall Duw fy nefnyddio, ond wir dwi'm yn gwybod i be. Sut wir alla fyna i gyfrannu at ewyllus y gwaith brenin ne.
Wel, mae'r neges yna wedi'n atgoffa ni'n do. Bod Duw, pan mae'n gwahodd ni, mae'n gwahodd ni gysur, mae'n gwahodd ni fywyd, ond mae hefyd yn gwahodd ni i wasanaeth. A fraint sydd gynnon ni, gweitha'n gwendid, gweitha, bob dim sy'n rong yno ni, a mae'n ddigon ohono fe, yw cael ymateb i'r un na, trwy ddeud arglwydd dyma fi. Cryfhau o